Hjalti, ja, þetta var flottur sigur hjá okkur, en svona á köflum kannski, það vantaði svona eitthvað rönn. Já, já, mér finnst við vera svona þokkalega þéttir svona lungan á leiknum, en hérna það komu svona kaplar sem vorum kærulusir sérstaklega sóknarlega í fyrra áleik, þar sem vorum með einhver 8-9 turnover og vorum bara svona hálfkærulusir og hérna vorum að gleyma stundum svona skýttunum þeirra. En við hannst við loka betur á það í seinna áleik og hérna svona lokuðu svolítið leiknum í þriðja. Hvað, ég sko, náttúrulega Valur að spila án Pavel og Bilix meittist hana í fyrsta leikluta. Er þetta, þú veist, ertu búin að fá nóg statta á Val svona ef þið skildu hitta það aftur í úrslitakeppninni? Æ, ég náttúrulega með fyrsta leikjum af þeim og get skátað það vel. Hvort sem að þeir hafa verið heilir í dag eða ekki. En ég meina, Pavel er náttúrulega heilinn í þessu liði, þannig að hann skipti bara óbúslega miklu máli fyrir þá, þannig að við mögum mikið fara of hátt út af þessum leik. Engin spurning, en takk fyrir þetta og gangi ykkur vel. Takkilega.